Pamiarsa, pangrincikan leluu inggih punika ngrincikang pantaraning leluu organik miwah non-organik, sane pinaka pamidabdab antuk nambakin indik pikobet leluu, utamanyane leluu plastik. Yening sampun krincikang manut sorohnyane, raris leluu sayan dangan kaolah. Manut Dewa Hendrawan saking komunitas Gadah Bali, pikobet puniki nenten sida kapanggihin, yening krama sampun uning indik tata cara ngelola leluu. Krama mangda sida ngrincikang leluu ngawit saking jero soang-soang. Umpamanipun, leluu plastik kapisahang sareng leluu organik. Leluu organik sida kaolah ring TPS utawi TPA antuk alami taler dados kompos. Tiosan punika leluu plastik sida kaolah nganggen teknologi antuk mesin shredder, insinerator, pirolisis, wiadin melting paving. Pamargin pangolahan leluu majanten ngwewehin pangruhan majeng para krama, mawinan kantun kapanggihin ring krama leluu nenten karincikang. Dalam artian mereka masih mencampur sampah mereka, bahkan saya sering menemukan ada beberapa kali itu terjadi sampah sudah terpisah, itu malah pada saat pengangkutan, itu malah dicampur kembali. Nah, ini menjadi sebuah bumerang juga buat kita. Di satu sisi, pemerintah ingin masyarakat sadar untuk, apa namanya, untuk bisa memilah sampahnya, tetapi di saat masyarakat sudah sadar dengan memilah sampahnya, terjadi sistem pengangkutan yang keliru, dalam artian masih dicampur kembali dalam truk angkut untuk dibawa ke TPST atau ke TPA. Tiosan punika manut aktivis lingkungan Gede Robi Navikula, pinaka pamargi antuk nambakin pikobet leluu puniki, sida ngawit saking angga soang-soang antuk nees nganggen plastik sekali pakai. Manut dane, kawentenan TPA durung sida pinaka pamargi, ritatkala ngarepin pikobet leluu inucap. Malarapan tata cara pangrincikan raris leluu kaolah manutin soroh leluu, sane majanten wantah residu sane kakirim ka TPA. Selama ini kalau kita pikir bahwa kita kumpul sampahnya kita buang TPA, itu bukan solusi, itu adalah bisa dibilang adalah sebuah tindakan primitif. Tindakan primitif artinya kumpulin, buang, kumpulin, buang. Menurut saya tindakan yang beradab, manusia beradab ini adalah orang-orang yang bisa mengatasi tantangan peradaban, dan tantangan peradaban kita saat ini adalah sampah. Harus dikelola. Dipilah, lihat sampahnya, sampah karakteristik. Ini dari pengalaman tiang, karena tiang hanya skala kecil-kecilan di rumah tangga ya. Jadi sampah tiang di organik di rumah tangga nggak keluar rumah. Kita lihat ada 70% sampah rumah tangga. Kalau zaman dulu kan sampah organik ini kumpulin jadi banyu makanan celeng kan. Kan dimanfaatkan kan. Nggak sampai keluar rumah itu. Saya juga, saya manfaatkan ini jadi kompos kalau di rumah. Jadi 70% sampah saya itu saya jadiin kompos. Gede Robi miwah Dewa Hendrawan taler nyanggra becik indik program swakelola sampah sane kamargiang ring tingkat desa ring Kabupaten Badung. Sawilang desa sampun sapatutnyane madue genah anggen ngolah lelu soang-soang. TPA nenten banget kabuatang yening samian desa sampun sida ngolah leluipun. Malarapan program swakelola sampah inucap kaaptiang nenten malih kapanggihin agengnyane lelu ring TPA miwah pamargin program nes residu lelu kantos 10% sida kapanggihin. Eka.